Wow. How are you doing, guys? Mwaswera bwanji. Wherever you're watching me from, mwaswera bwanji. Muli bwanji. Karibu. Yeah, guys, ndinapanga video yomwe ndimafotokoza kuti yomwe ndinaonetsa graph achipembedzo onena kuti chisilamu chikukulira ndi chipembedzo chimene chikukulira kuposa chikhristu. Mu data yomwe ilipo available yochokera chaka cha 2010 kufika chaka cha 2020, chisilamu ndi chimene chinakwera, chikhristu chinatsika. Komano overall chisilamu chidaposebe chikhristu yani. Koma mmene zikuchitikiramu chitha kuposa chikhristu kutsogoloko, kuchidutsa, kuchuluka anthu. Okay? Izi ndingokamba za demographics, kuchuluka anthu manambala. Ndiye ndimafuna video iyi ndifotokoze kuti anthu ena amapanga celebrate kuti ife chipembedzo chathu ndi chimene chikukula. Tidziwenso kuti chikukula bwanji. Enanso ndikamati chikhristu chikuchepera bwanji. Number 1, chisilamu chikukula pa zifukwa zosiyana-siyana. Okay? Koma chifukwa choyamba chachikulu ndichonena kuti asilamu akuberekana kwambiri kuposa akhristu. Mabanja a chisilamu akumakhala ndi ana ochulukirako kuposa mabanja a chikhristu. Pa dziko lonse lapansi akapanga average ya ana mabanja a chisilamu amakhala ndi ana ambiri kuposa ana a mabanja a chikhristu. Number 1. Number 2, asilamu ambiri ndi achichepere. Average age ya asilamu padakali pano pa dziko lonse lapansi average ndi zaka 24. Kutanthauza kuti asilamu ambiri ndi achichepere ndi ana. Ndi ambiriso ali mu age yobereka. Ndi achichepere komanso ambiriso ali mu age yobereka, ayendera kumabereka ana ambiri, ndiye kuti waja population yawo ikukula. Number 2. Number 3, retention, kusasiya mpingo. Ichiso chifukwa china chachikulu. Asilamu, munthu amene anabadwa ku chisilamu si wamba kusiya chisilamu, si wamba kutuluka chisilamu kupita kukapembeza zina. Ngochepa. Retention ya asilamu padakali pano ili pa 95%. Kusonyeza kuti pa asilamu 100 ndi asilamu 5 okha amene amatha kuchisiya chisilamu chija akamakula. Pomwe akhristu retention yake ili very low kwambiri, ndio tsika. Akhristu ambiri akumachisiya chikhristu chija akamakula, akumakhala anthu osakhulupirira, osapitanso ku church, osapembezaso. Ndiye zimene zizi zikupangisa kuti chikhristu chizichepa, anthu azicheperapo, komano chisilamu chizikhalabe ndi anthu ambiri. Chifukwa mwachitsanzo anthu 100 alowa chisilamu, anthu 100 alowa chikhristu. Koma pa anthu 100 a chikhristu aja 40 akuzachisiya. Uja kwa anthu 100 a chisilamu aja 5 okha ndi amene akuzachisiya. Ndiye kuti achisilamu aja kumakhalabe ambiri. Mwanimvesa? Yeah. Number 4, chisilamu chili kwambiri kuma regions amene population iso amakhala ochuluka. Nene kuti chisilamu chili kumadera kumene anthu ake amaberekana kwambiri. Number 1 ku Africa. Ku Africa chisilamu chikukula, komanso ku Africa anthu amaberekana ochuluka. Number 2, ku Southeast Asia. Ku South Asia kumene kuli aje na Indonesia, Malaysia, ndi kumene so population iso ili yokwera kwambiri, anthu amaberekana so kwambiri. Ndi kumene chisilamu chikukulira. Komwe chikhristu kumayiko ngati ku Europe kaya ku America mabanja anayamba kuchepa. Anthu saberekana mmene amaberekana mayiko aku Africa ndi ku Southeast Asia. Ndikafotokoza fundo zimene zizi ndiyesa mwamvetsa chifukwa chimene chisilamu chikuchulukira, anthu chikukulira pamene chikhristu chikuchepera. Tikambeza conversion kuti anthu amipingo ina kulowa chisilamu. Izi zikumachitika makamaka kwa anthu amene analibe chikhulupiriro, akumayamba kukhulupirira chisilamu. Ndinapangapo kale video imene ku Malawi nditayenda m'mamidzi ndikuona kuti anthu ambiri nditu akuyamba kupanga nawo za chisilamu, kuyamba kukhulupirira chisilamu ku Malawi, madera ma district osiyana-siyana. Chifukwa chani? Chifukwa cha ntchito zambiri za chifundo zimene asilamu amapanga. Thandiza anthu kutani
paka anthu akumati ukubolawo. Imene ijayo ndi conversion, anthu akupangidwa convert kulowa chipembedzo. Imene ijaso ndi reason ina yomalizira. Ngati muli ndi funso lina lililonse tiyeni ticheze. Izizi si zonyoza mpingo kapena zonyoza chipembedzo. Ayi ndi zabwinobwino kungokuwuzani kuti muzidziwa mmene zipembedzo zikuyendera. Okay? Komanso gulu lina pomaliza, gulu lina limene likukulira ndi gulu la anthu opanda chipembedzo. Ana anjoka likukuliraso. Gulu la anthu ongozisiya kuti ife ndenda zisiya liliponso ndipo likukulira kwa basa. Chifukwa chani? Palinso zifukwa zosiyana zimene anthu akudzitayira za zipembedzozi. Imene ndizapangenso video ina yofotokoza zimenezo. Khalani ndi tsiku labwino. Ngati simunatipangebe follow, tipangeni follow. Ngati simunapangebe subscribe, please subscribe. Ife apa we just share knowledge. Zikomo kwambiri. Stay blessed. Alhamdulillah.